A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic, mbuo yietc zungv se yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo dauh dauh se yiem longx nyei orqc. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Za'gengh longx hnyouv haic dongh waac Ziouv bun mbuo yiem jienv lomh nzoih laanh mbienx laanh. Yaac laengz zingh mbuo yietc zungv dongh waac za'gengh zorqv ziangh hoc daaih caux jienv yie mbuo yiem naaiv orqc. Mienh muoz-doic, mangc gaax mbuo hoqc taux deix ndau waac dorh fu'jueiv nyei jauv. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux camv nyungc nyei orqc. Aav dangh mbuo aengx nzamc deix jiex daaih loz nyei liuz, aav dangh mbuo aengx gorngv taux siang nyei. Liuz mv baac jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac, mbuo mienh gorngv dov. Dov naaic se haaix jangx gangh fai haaix jangx zuqc im zuqc mingh fai butv baengc daaih fai hnangv nor. Mbuo mienh gorngv zuqc im dov fai haaix jangx eix leiz se haaix jangx ninh gangh wuov nyungc waac se haaix jangx. Se gorngv zuqc im dov ndau mbuo ziouc mv haih maaih gu'nguaaz fai mv haih maaih fu'jueiv wuov nyungc waac. Naaiv se mbuo mienh gorngv taux dov joux waac. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc oc. Dangh nzung dorng liuz mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv orqc. Aa, meih, dongh meih yietc dauh en zingh gengh ndaauv, yungz yie mbuo daaih gengh dorh duqv hnangv. Maiv gunv zoux gorngv gengh kouv ndongc haaix, ndongc haaix ga'naanh corc se gouv longx. Maa, meih nyei en zingh yietc liuz gengh ndaauv, yungz yie mbuo daaih hlorpv jienv cingx mborqv. Ndorm muangx zoux gorngv yie jienv nqa'haav, lungh muonz bueix njormh hlorpv jienv nza'hmien. Maa nyei en zingh ndongc hnangv wuom daic, ndongc haaix la'nyauv maa meih qiex jiez. Dorh naamh dorh nyouv gengh maiv hungh hei, maaih deix ziangh hoc wuom-mueic liouh cuotv. Hnangv maiv gauh nyanc maa yaac zuqc nzauh. Maaih maaih lui-houx maa yaac mingh lorz, haaix zanc maaih baengc maa yaac lorz ndiev. Haaix zanc nyouv sie maa yaac uix yie. Maa, meih Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih, bun maa aengx maaih siou nyuonh ndaauv mingh. Tov Ziouv Tin-Hungh ziux gouv jienv maa, tipv qaqv bun maa yiem naaiv jiex mingh. Maa nyei en zingh ndongc hnangv wuom daic, ndongc haaix la'nyauv maa maiv qiex jiez. Dorh naamh dorh nyouv gengh maiv hungh haic, maaih deix ziangh hoc wuom-mueiz liouh cuotv. Hnangv maiv gauh nyanc maa yaac zuqc nzauh. Maaih maiv lui-houx maa yaac mingh lorz, haaix zanc maaih baengc maa yaac lorz ndiev. Haaix zanc hnyouv sieqv maa yaac uix yie. Maa meih, yie tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih, bun maa aengx maaih siou nyuonh ndaauv mingh. Tov Ziouv Tin-Hungh ziux gouv jienv maa, tipv qaqv bun maa yiem naaiv jiex mingh. Mbuo muangx baac nzung nor mbuo gorngv taux dorh fu'jueiv nyei jauv. Weic zuqc mv douc hnoi mbuo duqv hoqc taux ndau wuov hmuangv doic nyei jauv, i hmuangv, m'sieqv hnangv haaix nor zoux auv, m'jangc hnangv haaix nor zoux nqox. Liuz aeqv, fu'jueiv ni mbuo zuqc hnangv haaix nor tengx jienv dorh. Nyungc-nyungc yiem Ziouv nyei Ging-Sou ninh maaih mbuox maaih njaaux mbuo nzengc mi'aqv orqc. Se gorngv mbuo mangc mbuo ziouc buatc, se gorngv mbuo mv mangc mbuo daaih mv hiuv. Mbuo daaih ei jienv mbuo nyei eix, ei jienv dongh waac mbuo buatc jiex, mbuo hiuv jiex fai mbuo haiz jiex nyei dorh. Weic zuqc mbuo mienh nyei maengc se zuotc nyungc camv, zeiz nyei fai? Weic naaiv mbuo mienh cingx daaih haaix zanc gorngv maaih nyungc aeqv zuotc nyungc, mv maaih nyungc aeqv heuc mbuo zuotc seix zaangc. Hnangv naaic mbuo mienh loz-hnoi mbuo mv maaih sou-nzaangc, mbuo mv haih fiev, mv haih liouh jienv lauh. Maaih ziex nyungc jauv domh mienh gorngv mbuox fu'jueiv, liuz fu'jueiv hlo daaih aengx gorngv bun ninh mbuo fu'jueiv muangx. Yietc doic gorngv mbuox jiex yietc doic. Mbuo mv maaih gorngv fiev daaih siou jienv an jienv sou-lamz, liouh jienv nqa'haav hingv bun siang-mienh haih duqv mangc, haih duqv hiuv se mv maaih. Mv baac Ging-Sou se gorngv da'lauh aqv. Loz-hnoi gorngv daaih ih zanc yaac longc duqv nyei, ninh nyei waac mv loz, ninh nyei za'eix yaac mv loz. Ih zanc mbuo daaih daaih longc, nqa'haav hingv mbuo nyei seix jiex liuz, mbuo nyei fu'jueiv-fun fu'jueiv-faqv wuov doic mienh aengx dorh daaih longc, yaac longc duqv nyei. Ninh mv loz. Ziouv nyei waac naaic ninh gorngv daaih naaic ninh mv haih guangc. Hnangv jiex daaih mbuo gorngv Ziouv nyei waac naaic ninh za'gengh zoux duqv ndie. Gorngv daaih ndongc haaix lauh yaac longc duqv zuqc. Jaax nziouv gorngv daaih yaac haih jangx m'zing buatc jienv nor, za'gengh doix nzengc. Mv baac mbuo mienh ganh nor, ziex nzunc, ih zanc mbuo haiz yaauc aqv, ih zanc mbuo buatc longx haic aqv. Mv baac aengx jiex mingh biei biaa hnyangx, 10 hnyangx, ziepc baav hnyangx, dongh ih zanc mbuo buatc longx nyei, yaauc aqv, gaux aqv. Dongh deix jauv naaic ziang naaic loz nzengc mi'aqv. Siang-mienh maiv oix, siang-mienh buatc ninh mbuo haiz oix kuh jatv, ninh mbuo yaac mv nyunc. Naaiv se mbuo baamh mienh nyei cong-mengh haih loz nyei, mv baac Ziouv se yietc liuz ziangh jienv. Weic zuqc mbuo nyei Ziouv se benx ndau waac mv haih gox nyei Ziouv. Gorngv mbuo mienh nor gox nor, ziepc zangv buangv, mv baac mbuo nyei Ziouv ziepc zangv mv buangv. Ninh yietc liuz hnangv hnangv wuov, ninh mv haih gox, weic zuqc ninh mv maaih cuotv seix hnoi, ninh yaac mv maaih muotv seix hnoi. Naaiv se mbuo nyei Ziouv. Jiex daaih mbuo duqv hoqc taux ziex nyungc jauv, fu'jueiv nyei jauv, mangc gaax ih hnoi mbuo aengx nzamc mv dien oc, taux dorh fu'jueiv nyei jauv mbuo zuqc hnangv haaix nor tengx jienv dorh. Dorh fu'jueiv nyei jauv mbuo mv haih bienv bun maac nzengc, maac yaac mv haih guangc jienv bun diex nzengc. Mbuo gorngv maac dorh junh nzengc yaac mv duqv, nyungc baav diex yaac tengx jienv mbuo, ninh mbuo yaac borng duqv nyungc baav nyei. Mbuo gorngv diex ganh dorh naaiv gauh yietc faanv aqv, gorngv mv duqv aqv oc. Hnangv naaic nor, maac zuqc dorh gauh camv, mv baac se diex yaac zuqc tengx jienv nyei oc. Mv haih zoux camv se haih zoux zoqc, laanh tengx jienv laanh. Ei Ziouv nyei waac gorngv, ei buatc gorngv horpc zuqc zoux nyei. Mbuo gorngv taux yietc zungv maaih siec hietc nyungc, mv baac jiex daaih mbuo duqv gorngv taux siec nyungc mi'aqv oc. Aav dangh mbuo aengx nzamc mangc gaax. Ninh gorngv taux mbuo dorh fu'jueiv nyei mienh, zoux diex zoux maac nyei mienh, da'yietv nyungc mbuo oix zuqc za'gengh zorqv ziangh hoc bun mbuo nyei fu'jueiv, mv zeiz zuov taux mbuo haaix zanc kungx cingx daaih caux fu'jueiv nziaauc se maiv zeiz. Weic zuqc mbuo mienh nzengc-nzengc, mbuo dorh gong daaih benx ndau waac jienv nyei dorngx, fu'jueiv se mbuo dorh mingh an go nyei dorngx, hietv gauh go deix. Mv baac gengh zien fu'jueiv faix nyei ziangh hoc lengc jeiv nyei yiem ninh mbuo cuotv seix taux 7 hnyangx ga'ndiev maengx, fai yiem naaiv 7 hnyangx gu'nyuoz maengx nyei ziangh hoc, fu'jueiv qiemx zuqc domh mienh caux ninh mbuo yiem, qiemx zuqc domh mienh hlorpv ninh mbuo, piun ninh mbuo, mbietc ninh mbuo, caux ninh mbuo nziaauc, caux ninh mbuo jiuv, caux ninh mbuo gorngv waac, gorngv gouv bun ninh mbuo muangx, maaih hnyouv manc-manc njaaux ninh mbuo, mbuox ninh mbuo. Weic zuqc faix norm ziangh hoc se benx ninh mbuo za'gengh nyungc-nyungc oix zuqc hoqc nzengc. Mv maaih haaix nyungc gorngv ninh mbuo hiuv mi'aqv, haiz aqv, nyungc-nyungc zungv oix zuqc hoqc. Hnangv naaic daauh dauh fin-saeng se mbuo zoux maac nyei mienh, oix zuqc njaaux. Fu'jueiv heuc mbuo nyei ziangh hoc mbuo mv dungx gorngv zuov dangh. Liuz nor bun fu'jueiv zuov lauh nyei. Maaih deix gorngv zuov dangh, mv baac fu'jueiv ziangh aanx zuov. Maaih deix gorngv zuov dangh, ziang naaic baac mi'aqv. Maaih deix gorngv zuov dangh, zuov taux fu'jueiv m'njormh, zuov taux fu'jueiv zungv ceuv gauh zungv mv ceuv aqv, ninh mbuo ganh mingh tiux mi'aqv. Domh mienh nyei zuov dangh caux fu'jueiv nyei se mv fih hnangv. Fu'jueiv lauh nyei mv baac domh mienh haiz mv lauh. Weic naaiv fu'jueiv faix nyei ziangh hoc mbuo za'gengh oix zuqc zorqv ziangh hoc caux ninh mbuo, dorh ninh mbuo, njaaux ninh mbuo. 7 hnyangx gu'nyuoz nyei naaic, hnangv ndau waac ndiangx kuv jangx njiec da'dingx nzungh, fai kuv jangx faanx ninh nyei nzungh cuotv mingh ndau-ndiev lorz nyanc, weic bun ninh mbuo nqa'haav hingv haih hlo daaih, benx yietc zungh henv nyei wuonv nyei ndiangx wuov nyungc wuov. Fu'jueiv se hnangv nor. Weic naaiv, faix nyei ziangh hoc, fu'jueiv qiemx zuqc domh mienh caux ninh mbuo jiuv a'nziaauc. Ninh mbuo mv zeiz qiemx zuqc mbuo mingh lorz waac jiuv a'nziaauc ga'naaiv daaih bun ninh mbuo hnangv. Meih lorz daaih ndui buangv biauv nzengc, mbaengc mienh hlang, fai gauh hlang mienh, mv baac tengx mv zuqc fu'jueiv, weic zuqc fu'jueiv oix caux mbuo nyienz. Mbuo jangx duqv nyei fai? Maaih deix fu'jueiv oix ninh mbuo nyei diex zoux ngongh zoux maaz bun ninh mbuo geh, jiuv mborqv jaax a'nziaauc, zouv lai-hnaangx daaih oix bun mbuo nyanc. Ih jaax hnoi mienh ninh mbuo jiuv a'nziaauc hnangv maaiz maaic nyei mienh, bun maaih dauh maaic ga'naaiv, bun maaih dauh tengx ninh mbuo maaiz. Fu'jueiv jiuv nyei za'gengh maaih ziex nyungc dongh ninh mbuo za'gengh qiemx zuqc mbuo zoux domh mienh nyei mienh caux ninh mbuo. Aengx da'nyeic nyungc se mbuo oix zuqc bangh faix nyei ziangh hoc njaaux ninh mbuo, zorqv mbuo maaih nyei sienx fim, zorqv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mienh nyei jauv, dongh naaiv nyungc sienx fim naaiv oix zuqc zuangx njiec ninh mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz mingh. Dongh mbuo zanc-zanc gorngv mangc joux waac se mborqv hlieqv fai daav hlieqv bangc jorm nyei mborqv zeiz nyei saah. Mbuo njaaux fu'jueiv yaac bangc faix nyei njaaux, mv zuqc zuov ninh hlo. Ninh hlo daaih nor mbuo oix duqv wuotv mv daaih, wuotv mv njiec, ninh ngaengc mi'aqv. Hnangv naaic meih oix bun ninh gan haaix diuh jauv, mbuo oix zuqc njaaux, oix zuqc dorh. Mbuo dorh jienv mingh, mbuox jienv mingh, njaaux jienv mingh, mbienx ninh zoux jienv mingh, hlo daaih, ninh ziouc bieqc hnyouv, ninh yaac hiuv dingc. Mbuo yaac oix zuqc benx kuv nyungc zeiv. Gorngv taux sienx fim nyei jauv nor, mbuo jangx zuqc gorngv mbuo se benx maaih sienx fim nyei mienh. Mbuo yaac zuqc weic ninh mbuo daux gaux. Se gorngv mbuo zanc-zanc daux gaux, ninh mbuo zungv oix zuotc jienv mbuo daux gaux. Da'faam nyungc se, domh mienh diex maac mv horpc zuqc dorng jienv fu'jueiv nzaeng jaax. Maaih deix nzaeng jaax fu'jueiv zueiz jienv ndau, mbuo yaac i dauh benx hmien benx mueic nyei naaic nauc katv katv nyei nzaeng, mv jangx taux fu'jueiv. Gengh zien fu'jueiv faix naaic ninh mbuo gamh nziex. Fu'jueiv nyei yietc nyungc njien-youh se oix bun domh mienh hnamv doic, horpc fim dongh eix nyei, horh kiv nyei yiem, jiem haaix yaac horh norh nyei. Naaiv nor fu'jueiv haiz maaih za'gengh maaih dorngx haiz wuonv haic. Ninh mbuo ndo nyei dorngx, ninh mbuo nyei hnyouv za'gengh haiz maaih wuonv nyei gorn-ndoqv. Mv baac se gorngv domh mienh haaix zanc yaac nauc-nauc ciou-ciouv nyei, lauh mv lauh haiz nzaeng jaax, yietc qongx qom nyei, bun fu'jueiv haaix zanc yaac buatc taux mbuo nzaeng jaax mborqv jaax nyei mv diuc eix leiz. Naaiv hoic haic fu'jueiv nyei hnyouv, zoux bun fu'jueiv haiz maiv lamh kaux dorngx, zoux bun fu'jueiv faix nyei mv baac haiz nzauh hnamv camv, haiz mv oix yiem biauv. Tengx nzengc maa ninh mbuo mv haih tengx, tengx die ninh mbuo yaac mv haih tengx. Ginv duqv nor ninh mbuo daaih oix i dauh zungv horpc nyei juangc jienv yiem nor, fu'jueiv gauh maaih dorngx wuonv orqc. Ninh mbuo nyei hnyouv za'gengh wuonv. Cuotv liuz gorngv fu'jueiv hlo aqv, gorngv duqv hiuv, mv haeqv zuqc ninh, mbuo gorngv haaix nyungc ninh yaac haih muangx nyei. Hnangv nor nor se aengx ganh nyungc. Mv baac faix nyei ziangh hoc fu'jueiv mv gaengh hlo fai mv gaengh jiex ndaangc 7 hnyangx, mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo ganh oix zuqc simv, mbuo ganh oix zuqc nyienz jienv orqc, mv dungx hnangv nor nzaeng jaax bun fu'jueiv mangc. Da'feix nyungc mbuo gorngv taux domh mienh mv horpc zuqc zoux daaih hnamv dauh mv hnamv dauh. Se gorngv mbuo maaih fu'jueiv camv dauh, meih maaiz ga'naaiv bun dauh, meih mv bun wuov dauh, naaiv mbuo zoux domh mienh nyei mienh mv horpc zuqc zoux. Se gorngv meih maaiz dorngh, meih zuqc maaiz da'fih hnangv nyei, bun nqoi, bun duqv yuonh, meih daaih bun. Se gorngv ziepc buon za'gengh mv maaih nyaanh maaiz, maaiz mv gaux, fai ninh mbuo nyei ga'naaiv mv nzoih, meih mv dungx maaiz aqv. Gauh yaauc mv duqv da'yietc zungv mv duqv aqv. Mv zeiz gorngv maaiz duqv norm bun dauh, wuov dauh mbuo mv bun, mv baac mbuo gorngv hnamv nyei lorqc, mv baac mv maaih bun dauh ndaangc, bun cing gorngv mbuo zoux nyei jauv ninh mv yuonh, zoux bun fu'jueiv hnyouv mun, zoux bun fu'jueiv nyei hnyouv haih cuotv naanc. Hnangv naaic mbuo zoux domh mienh nyei mienh zuqc faix fim taux naaiv diuc jauv. Bun haaix nyungc mbuo zuqc bun nqoi, bun yuonh, bun daaih fih ndongc nyei, fih mbuoqc nyei, mv bun fu'jueiv maaih waac gorngv fai maaih lamh beiv dorngx. Mbuo hnangv nor zanc-zanc zoux maac deix nor, fu'jueiv ziang naaic maaih hnyouv hanc mienh, korv-fiqv mienh, yaac mv oix mienh. Liuz mbuo aengx daaih taux da'hmz nyungc mbuo gorngv taux mv dungx ba'laqc bun mbuo nyei fu'jueiv mingh caux ganh dauh mienh zuoqc jiex ndaangc. Hnangv daaih nor haih caux ganh dauh mienh zuoqc jiex ndaangc. Da'baav mienh naaic mv nangc dorh mbuo ganh nyei fu'jueiv naaic haaix jangx. Gorngv mbuo nyei fu'jueiv mengh mbuo fu'jueiv lorqc, mv baac naaic laanh mienh fai dauh fu'jueiv naaic nzengc-nzengc mingh caux mienh yiem, caux mienh nyanc, caux mienh bueix. Mienh dorh mbuo nyei fu'jueiv nyanc hnaangx, dorh mbuo fu'jueiv nzaaux sin, dorh mbuo nyei fu'jueiv mingh nziaauc, dorh mbuo fu'jueiv mingh saau laangz jiex mingh jiex daaih. Maaih haaix nyungc nor mbuo hlorpv bun jienv mienh fai dorh mingh bun jienv mienh tengx mbuo mangc. Liuz mbuo ziangh hnoi nyei mingh, mbuo hnangv nor zoux yaac mv horpc, weic zuqc zoux bun fu'jueiv a'hneiv yaac muangx ganh dauh nyei waac. Zoux bun fu'jueiv haiz ganh dauh hnamv ninh mbuo gauh camv domh mienh hnamv ninh mbuo. Ganh dauh mienh ninh mv nangc haih wuotv nor, maaih deix zoux bun ndau waac fu'jueiv naaic eix hlo, zoux haaix nyungc yaac kungx oix ei ninh ganh ga'qiex hlo, hoic haic domh mienh, muangx mienh nyei waac mv baac mv muangx domh mienh nyei waac. Mbuo buatc jiex nyungc fu'jueiv nyei fai? Ganh dauh gorngv ninh mbuoqc nyei, mv baac ninh nyei diex ninh maac gorngv ninh mv mbuoqc, weic zuqc ninh mv buatc gorngv ninh nyei diex maac dorh ninh fai goux ninh wuov nyungc waac oc. Da'luoqc nyungc gorngv taux mbuo mv dungx bangc waac maaih kaeqv mienh yiem liuz aqv, maeqv mbuo nyei fu'jueiv bun kaeqv mienh muangx. Maaih kaeqv mienh yiem jienv fai mbuo nyei a'nziaauc doic yiem jienv, muoz-doic cien-ceqv yiem jienv nor, mbuo ziouc dorh fu'jueiv daaih gorngv aqv. Mbuo nyei fu'jueiv lueic, mbuo fu'jueiv mv benx, dauh fu'jueiv normh hoz haic, a'mangc haic. Mbuo dorh ninh mbuo daaih hnangv nor dorng zuangx maeqv, zoux bun fu'jueiv haiz nyaiv, zoux bun fu'jueiv haiz mv haih zoux mienh. Yaac mv zeiz gorngv oix zuqc zorqv ninh mbuo daaih qaqv ceng gau zoux bun ninh mbuo ziang naaic mienh ceng nor a'hneiv aqv. Mienh gorngv haaix nyungc zien nyei ninh mbuo mv oix, se mv zeiz hnangv nor. Oix zuqc gorngv horpc, gorngv daaih benx zien nyei jauv, gorngv daaih benx ceix, zoux bun mienh haiz maaih qaqv, maaih hnyouv aengx oix jiex nzunc gorn, zoux nzunc kuv jueiv wuov nyungc wuov. Mbuo gorngv nyei waac naaic zuqc hnangv nor cui mienh mingh, mv zeiz gorngv daaih zorqv mienh zatv jienv zaax jienv, fai zorqv mienh mbeu faaux gu'nguaaic ndaamv-lungh mingh. I nyungc zungv mbuo zungv maiv horpc zuqc zoux orqc. Liuz taux nqa'haav laai deic-bung gorngv taux nzunc se da'cietv nyungc, mv dungx gorngv-baeqc nduov fu'jueiv fai zoux haeqv fu'jueiv. Weic zuqc fu'jueiv nyei hnyouv naaic ninh mv gaengh gamh nziex, ninh yaac mv hiuv duqv haaix nyungc hnangv haaix nor. Mv baac se gorngv mbuo zanc-zanc gorngv-baeqc ninh mbuo, zoux haeqv ninh mbuo nor, zoux bun fu'jueiv nyei hnyouv ziang naaic waaic. Hnyouv yietv waaic liuz nor, nqa'haav hingv ninh hlo daaih benx domh mienh, mv baac ninh nyei hnyouv maaih naaic norm dorngx gamh nziex nyei hnyouv hoic jienv ninh orqc. Liuz ih hnoi mbuo oix gorngv taux ndau wuov da'betv wuov kang. Da'betv ninh mbuo gorngv taux mbuo oix njaaux fu'jueiv, oix mborqv fu'jueiv naaic, bangc ninh faix nyei ziangh hoc mbuo zuqc mborqv njaaux ninh. Naaiv benx haaix dauh gorngv nyei waac? Naaiv se benx Ging-Sou gorngv nyei waac, mv zeiz yie ganh gorngv, yaac mv zeiz haaix dauh mienh gorngv cuotv daaih. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv naaic za'gengh gorngv duqv mengh, gorngv duqv zien nyei bun mbuo mangc longx gorngv Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv, njaaux fu'jueiv gan ninh horpc zuqc yangh nyei jauv, gox daaih ninh ziouc maiv leih nqoi. Ninh mv leih nqoi, weic zuqc faix nyei mbuo njaaux ninh, ninh hiuv mi'aqv gorngv haaix nyungc horpc mv horpc, haaix nyungc zeiz nyei fai mv zeiz. Ba'laqc faix jiex ndaangc dongh ninh mbuo mv hiuv nyei ziangh hoc, mbuo njaaux jienv daaih njaaux taux ninh hiuv waac, njaaux taux ninh ganh jangx duqv. Mbuo njaaux nyei jauv oix yietc liuz yiem jienv ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo oix yietc liuz jangx jienv. Hnangv naaic Ging-Sou gorngv oix zuqc bangc faix nyei njaaux. Liuz Ging-Sou aengx gorngv, hngongx nyei jauv naaic daaih yiem fu'jueiv nyei hnyouv. Mv baac haaix nyungc haih zunc duqv cuotv? Ging-Sou gorngv, longc biaav mborqv njaaux haih zunc cuotv fai haih zunc wuov ga'naaiv hngongx nyei wuov nyungc eix leiz cuotv naaiv dauh fu'jueiv nyei maengc, fai leih ninh go. Yiem zuqc mbuo mv bung Esie mbuo gorngv, m'nqorngv-jieqv se nyanc hnaangx nyei mienh, nyanc hnaangx nyanc lai nyei mienh, mv zeiz nyanc njuov, mv zeiz hopv nyorx nyei mienh oc. Mbuo bieqc hnyouv nyei gorngv taux oix zuqc longc biaav-bin mborqv njaaux fu'jueiv. Se gorngv mbuo gengh longc biaav-bin mborqv njaaux, naaiv horpc Ging-Sou njaaux nyei waac. Mv zeiz longc ndiangx-ndonx oc. Mv zeiz longc ndiangx-ndonx nqauz njiec. Mv zeiz qiex jiez daaih nanv nyungc bangc nyungc zoi. Qiex jiez daaih buoz huaax naaiv huaax wuov, lorz buatc zaang longc zaang ziang wuov zoi. Buoz naaiv haaix nyungc ziang wuov biu mingh, mbuo mv duqv hnangv naaic zoux. Ging-Sou mv hnangv nor njaaux mbuo. Ging-Sou gorngv, oix zuqc longc biaav fitv njaaux ninh mbuo, ziouc zoux bun ninh mbuo haih guai daaih. Meih oix zuqc mborqv njaaux fu'jueiv, maiv dungx guangc. Meih longc biaav-bin fitv ninh, ninh maiv daic. Se gorngv meih longc biaav-bin fitv, meih ziouc tengx njoux ninh nyei maengc, maiv zuqc mingh yiem yiemh gen. Naaiv za'gengh jienv nyei yaac hniev nyei oc. Mv joux waac ninh gorngv, heuc mbuo mborqv njaaux fu'jueiv naaic mv dungx namx, mv dungx guangc, mv dungx tuix bouc, yaac mv dungx la'kuqv. Mbuo mborqv ninh hnangv nor mborqv naaiv se dongh jiex daaih mbuo gorngv taux nyei mborqv oc. Se sunx diuh biaav daaih faix nyei. Biaav-bin naaic ninh mborqv naaic ninh butv mbiuz faix nyei siqv nyei. Ninh mv haih mborqv bun mbuo cuotv nziaamv, ninh mv haih mborqv buoz-zaux nauv m'zing maengh fai nyaah nquaqv. Mbuo sunx diuh biaav daaih faix naaic mbuo cipv jienv ndor njongc gu'nguaaic hlang nyei. Jaa-ndaangc mbuo mborqv ninh, mbuo zuqc gorngv ndaangc, se gorngv dorngc mbuo zuqc hnangv haaix nor mborqv. Mbuo kungx haih fitv norm buoz-zaangv. Mbuo mv haih mingh mborqv gaax norm dorngx fai fitv gu'kuotv. Mbuo mv la'guaih haih mingh la'guaih daapv njiec oc. Haaix ndau la'guaih fitv naaic se maiv zeiz. Naaic mbuo ei mbuo ga'qiex tong fai fiu mbuo nyei ga'qiex hnangv. Mbuo mv haih dorh fu'jueiv daaih benx mbuo fiu ga'qiex nyei ga'naaiv, weic zuqc ninh mbuo mv zeiz ga'sortv mbuoqc. Ninh mbuo mv zeiz sai-ziou. Ninh mbuo mv zeiz buic. Ninh mbuo yaac mv zeiz ga'naaiv. Mv baac ninh mbuo benx maaih maengc nyei, benx mbuo mienh, benx yietc diuh maengc. Dongh Ging-Sou gorngv, naamh nyouz naaic Ziouv bun mbuo daaih. Naaiv se benx Ziouv nyei en. Mbuo njaaux fu'jueiv nyei ziangh hoc naaic zuqc longc biaav-bin hengx hengx fitv liuz njaaux ninh, mbuox ninh. Mv zeiz hnangv loz-hnoi mbuo domh mienh nor, nanv jienv biaav, bingx jienv gu'kuotv, saau jienv laangz mingh. Mienh ndongc haaix camv, ninh caux a'nziaauc doic jiuv jienv ndongc wuov jorm, ndongc wuov kuh nyienz. Mbuo mingh taux zoux wuov laapc njiec, mbuo mv zeiz hnangv nor zoux. Hnangv nor zoux baaic fu'jueiv. Hnangv nor zoux, zoux bun fu'jueiv nyaiv, fu'jueiv yaac qiex jiez. Fu'jueiv nyei hnyouv nipc jienv win, ninh yietc liuz nouz jienv mbuo. Mbuo zuov taux ninh guangc mbuo nyei zuiz naaic, zuov taux mbuo daic liuz aqv, fai zuov taux ninh mbuo ganh gox nzengc aqv, ninh mbuo cingx daaih haih zoux. Mbuo mv dungx zoux naaiv nyungc zuiz hoic fu'jueiv. Mv dungx namx, mv dungx nduih bouc zoux fitv ninh mbuo, weic zuqc longc biaav-bin fitv naaic fu'jueiv mv daic. Mv baac se gorngv mbuo bungx lorz, mbuo mv mborqv, mbuo mv njaaux, mbuo ganh fu'jueiv mbuo mv njaaux, meih guangc jienv ninh mingh saau laangz, dieh hnoi laangz zaangc nyei mienh njaaux, mv nzunc meih gauh mun. Ih zanc meih mv fitv, dieh hnoi laangz zaangc nyei mienh mborqv. Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo longc biaav-bin fitv ninh nor, ziouc njoux cuotv ninh nyei maengc, bun ninh mv zuqc mingh yiem yiemh gen. Yiemh gen se haaix nyungc dorngx? Yiemh gen se benx mienh daic mingh nyei mienh yiem nyei dorngx. Mbuo mienh gorngv janx-daic yiem nyei dorngx aqv. Mbuo naaiv seix ih zanc mbuo buatc jienv dongh mbuo yiem naaiv muangx jienv nyei mienh, mbuo se yiem yaangh gen orqc. Mbuo mv zeiz yiem yiemh gen nyei mienh. Ging-Sou gorngv se gorngv mbuo mv mborqv, mbuo mv njoux ninh maengc nor, ninh haih mingh yiem mv nyungc dorngx. Da'baav fu'jueiv laaix domh mienh mv njaaux, diex maac mv hatc ninh, zoux bun ninh mv hiuv duqv haaix nyungc longx haaix nyungc ciouv, cuotv wuov naah mingh zoux mv benx nyei sic, ceux cuotv sic daaih, ziex dauh mienh oix zuqc guangc maengc, weic zuqc domh mienh mv njaaux. Mbuo buatc jiex ndortv fu'jueiv faix nyei mv baac zuqc guangc maengc nyei fai? Loz-hnoi norm nziex maaih mbuo zaqv liangx gorx ndiangx, ndiangx ndapv zuqc. Ih jaax hnoi mienh fu'jueiv naaic nzengc-nzengc laaix diuv, hopv diuv nquin daaih caux doic mborqv jaax, daix jaax, maaih deix longc congx buonv. Maaih deix diuv nquin daaih mingh niouv cie, mbuo gorngv cie ndortc fai nyei i norm yienh naaic, ndortc daaih ndortc nyei mingh naaic. Aav dangh mingh mingh nyei za'naaic hungx jienv huaav douz ndiouh mingh zong, se wuov mv zengc daaih fu'jueiv aqv. Da'baav njiec ndiev kamx-mbaang, da'baav faaux wuov jiex mbaiv, dauh baav za'naaic nzun cunx gan wuov domh cie nyei ga'sie ndoqv ga'ndiev jiex, jiex duqv mingh nyei fai? Mbuo mangc longx dongh mbuo buatc zanc-zanc ceux sic naaiv nyungc fu'jueiv, se gorngv mbuo mangc taux ndo nyei dorngx korv-lienh nyei, weic zuqc ninh mbuo domh mienh diex maac mv duqv njaaux ninh mbuo. Njaaux naaic mbuo nyei waac naaic mv zeiz njaaux, mbuo nyei waac naaic hemx caux ngopv hnangv. Hnangv nor naaic fu'jueiv ninh haih mbuoqc. Liuz mbuo mv zeiz bangh faix nyei njaaux bun ninh hiuv duqv gorngv ninh hnamv mbuo. Mbuo zuov taux ninh hlo nzengc aqv, ninh zungv haih mingh nziaauc, ninh zungv haih zoux cuotv ziex nyungc sic aqv, mbuo se daaih njaaux norm hoc naaic zaih maanc mi'aqv. Mbuo mv dungx zuov oc. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, dongh waac mbuo zoux diex zoux maac nyei mienh, zoux ong zoux gux nyei mienh, mbuo nyei nyungc domh gong dongh waac oix zuqc zoux, mv dungx bungx ndortv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei guaav fun. Mbuo oix zuqc longc Ziouv nyei hnamv, longc Ziouv nyei noic njaaux ninh mbuo. Njaaux nyei ziangh hoc oix zuqc longc Ziouv nyei hnamv za'gengh dorh ninh mbuo, daaix ninh mbuo. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo mangc taux ziangh hoc yaac nzengc aqv nor. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem liuz jiex ih hnoi mbuo mangc daux nqaang daaih buangh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.